No debería estar escribiendo esto. Firmé papeles que juraban mantener en secreto todo lo vivido aquel 15 de febrero de 2017 en la Sierra de Tabasco, pero cada noche que paso en vela me convenzo de que las pesadillas tal vez cedan si se las cuento a alguien. Éramos 8 elementos del 37º Batallón de Operaciones Especiales, nos enviaron a asegurar el Encantó, una hacienda cafetalera abandonada que, según inteligencia, un excomandante desertor había convertido en su base para trasegar armas y personas. Nos prometieron resistencia ligera y objetivos claros. Mentira. Llegamos en un U-60 poco antes del amanecer. El aire húmedo olía a tierra podrida y cacao fermentado. Desplegamos en silencio, armas arriba, visores térmicos encendidos. No marcaban calor humano salvo el nuestro, y aún así se sentía que alguien nos observaba entre los cafetos retorcidos. Avanzamos hasta la fachada principal, muros de ladrillo carcomido, ventanales sin vidrio, musgo como costras negras trepando hacia el tejado. Una campana colgaba ladeada sobre la puerta arqueada, se me hizo raro que se zarandeara con un viento inexistente. Dentro, la penumbra era espesa y pastosa, saturada de un olor dulzón, mezcla de cebo de veladora y carne revenida. Encendí la linterna táctica, el haz rebotó contra símbolos pintados en las paredes, círculos concéntricos y aves con 6 ojos trazados con algo que no era pintura roja. El piso de mosaico estaba pegajoso, como si resumara savia. Nadie hablaba, pero todos respirábamos mal, como si el aire nos negara oxígeno. El plan era registrar planta por planta, empezamos por los corredores laterales. Entre retratos familiares ennegrecidos descubrimos recintos transformados en altares improvisados, mandíbulas de perro atadas con hilo de cobre,